Ansonda timayankha zipongwezo malingana ndi mmene inuyonso mmayankhulira zipongwe. Ndeife ndikuyankheni kayena kuyankhani kale nenso ndikuyankheni. Timayankha zipongwezo malingana ndi mmene inuyo mmayankhulira zipongwe. Osati musiye kuyankhula zipongwezo, zipongwe zake zitizo. Inuyo zipongwe mukutusa chipongwe fete zingokuyang'anani. Zopusa Nsonda mwamva chaka cha nyuwani 2026 sati chimwise pa group apa mwamva. Mukawaza kuti mukamanena kuti amasiye kuyankhula zipongwe palibe samene amapereka ndalama kulemba aganya kuti azikula atani inuyo. Koma ife timati tikasigula makilipiwa tikamva zimene mmayankhulazo ndiye timayankha ndifeyo. Malingana inuyo mmene mwayankhulira. Ndiwo samana ena musiye kuyankhula zipongwe mukutanthauza chani Nsonda. Inuyo munthu wanu sumagwira ntchito sana nami. Munthu wanu Nsonda inuyo sumagwira ntchito. Sono ngati muzati kwa MCB kumaukwanirani mukuyankhula bwanji kuti munapanga zako kuti munapanga ku DPP kuli big munapanga mufuna cha what do you want? Mukufuna chani inuyo? Mufuna chani? Ndiye ngati muzati zimene kuli ku MCB kumaukwanirani mukuyankhula chani? Mukuyankhula chani? Osimakhako chete pena pake bwanji. Kamutu kaligwa. Ino chimwisa kuyankhula munthu yena. Ndiye wachifera akanapanga za usiru zimene akupanga. Munthu umapanga zinthu zabwino kena kumalizira zinthu zonyasa. Fake amasokoneza chipanicho anthu anamuchosamo kuti iyayi bambo nthawi ya bingu yanuyo inapita. Iyi si nthawi ya bingu. Mukamanena nthawi ya bingu yo msamati chipani cha DPP ndinachivutikira simunachivutikire. Munachivutika nthawi ya bingu yo. Ndeno bingu yo anapita. Anangochisiya chipani cha DPP. Anasiya chipani cha DPP. Ngati munapanga na constitution ndi bingu amtalika ndiyeza bingu amtalika wanuyo. Ndiyeza bingu amtalika nthawi yake imeneyo. Iwe ntembo iwe. Ndiye mukunena pa ana kunkaka yosona ndi uchisiru ana kunkakandamira ali na ulinza ali ndi nzeru. Ndio anakuona kuti chipukupuku ulibe nzeru ngati unapanga kuti amango kutenga society kapena zo malankulaso zomvekaso kumeneko. Unali ndi mbiriwe olo munthu nthawi yakuti ndi amale mpingo pamene unali ndi mbiriwe. Umamvekera kuti. Iwo umamvekera kuti wewe kuti mali kunkaka mwakuti muzi kunkaka. Kunkaka kwa kuti wakuti. Zandale zimene moyamba ndi uje ndikongereze. Kuti ipi anakuchosa ndifuka kuchisiruwa. Anthu DPP simakonda zisiru. Muuzane Nsonda atauzi uja woyankhula ngati chisiru uja amati ndani. Ine akhale president uyankhula ngati chisiru uje ni akondwa ina nkhumwa. Ndi uje nawa Agrizeda Jeffrey. Ndi zisiru zokha anazone kuti izi zisiru izi zofuna kusokoneza gulu. Anathamangisidwako. Mwela kanga lichipani chinali chalo ngwanachoka mungo bwebweta kwa hwe azinzana amene anapanga na mbiriwo alizi sakulankhula azinzana amene ali ndi mbiriwo sakulankhula komanso chipani DPP sakuchisiya alikonkwa china Stone Mwamadiwo timaona achina Jomo lero achina Jomo sawa akusangalala kufasa siphuma ndiye chisiri uzibwera pa nyinyi tatopa nawe mawu ako kuti filibe nazo ntchito zimenezo tikuyangana za dadi hapa. Iyo ngabwelese chichano kuchipani. Mapula lako wangu. Olemekezeka Honorable Kenneth Chitatata Nkwamba Nandi Katolitoli Msonda Village Headman Katolitoli. Ndinatusa Vieni. Yowauza ntundu wa Malawi. Kuti Malawi muno timalemekeza anthu amene sana chitepo kali konse ndikumatenga ngati mahiro. Mmasiya anthu amene agwira ntchito yooneka pa ground nkumatenga ngati ndi osokoneza. Makamaka inu amene zinthu maziyambira pa mgongo maziyambira pakati simadziwa kumene yachokera nkhani. Chifukwa Malawi muno timakonda dala kusokoneza history. Ndine makuuzani kuti ine ndine founding member wa DPP. Zimene mufune na musafune zili marecords. Ndipo nthokoze kuti anthu ena amene ali moyo akuziziwa sangapereke comment. Koma pasi pa mtima akakhala kunyumba kwako
ndi ana awo ndi akazi awo akumauzana kuti Ansonda atakunena zoona. Ndipo ndikubweretsa part 2 yokuti ine ndine founding member wa DPP. Ndipo ndibwereze sikuti zimenezi ndikunena kuti ndikufuna udindo ku DPP. Ayi. Sikuti zimenezi ndikunena kuti andikondere ku DPP kwa ndipase kaya board member kaya ndipase ma business andilembere ntchito wananga ine. Ayi. Ndikunena kuti mbiri msamaifute chifukwa malayi muno mafuta mbiri. Ndinakutchulani ma founding members ena a DPP. Nakuuzani za Paul Maulidi, nakuuzani za Samson Nsosa, nakuuzani za Salimu Bagas, nakuuzani za Dr. Ken Skaleng'oma. Ndipo ninazinena ineyo kutali oyambirira anthu kuti tipange chipani cha DPP ndi late Bingu Mutharika, mzimu wake upitirire kusa mumtendere. Ndepano ndikubweretsa part 2 ndi pemphe ena amene ndikutchuleni mayina awo munikhululukire chifukwa anthu ena amakuona ngati ndinu anthu kuti simunapange chilichonse m'malayi muno. Ena amakunyozani kumaganiza kuti iniyo mTPP mchapalibe chimene mwachita contribute ndiye ndikutchulani dala. I hope simundidandaula koma ndikufuna kuti anthu azidziwa chenicheni ndi chani. Ena amene mmaona kuti kaya ali pa signature za DPP ngati ma trustees, ena amaona kuti ali kutsogolera kujijirika, amakana kumusatira Bingu, amakana kukhala ndi Bingu. Koma ataona kuti zapsa, ataona mafuti soldiers tagwira ntchito, chipani chayamba kuyenda, pamene amabwera kuzajoina. Vuto anthu otero amakhala pupuma, amakhala kusogolo. Nthawi imene timayamba zimene zachinana malombo kulibe, mwinaso ali ku school ku primary. Ena mukuwaona apa amene amalemba aganyu daily kuti azinyoza ineyo kulibe, mwinaso ali kusukulira mkaka asakuzasota za mbandale. Pamene timakumana kunyumba kwa Maulidi ku Bangwe, ndikumene timakumanirana kunyumba kwa Maulidi ku Bangwe. Tikachoka kunyumba kwa Maulidi timakakumana ku Bangwe ku office kwa Makwinja. Ndipo anyamata athu amene amatigadira kumatiteteza anala china Ben Chitenjeyo, achina Mike Ben Chitenje Bangwe 1 amene muwafunse akuuzani mbiri, akuuzani kuti Ansonda unezo zoona. Ina anthu ovuta kwambiri imene kunali ma Young Democrat ovuta koma ife dalimba mtima kumusimikizira Bingu kuti ife tanatuza tibwere kwa inu tigwirana nanu ntchito ndi bakiri ndesi tingakusiyeni tiyenda nanu. Amene amalimbisa mtima kwambiri anali Kassim Chilumpha, Dr. Kassim Chilumpha. Msonkhano woyamba wa DPP koma uli wa UDF kuti Professor Bingu Mutharika wasankhidwa waka Goliath, master of ceremony nali ineyo. Msonkhano umene master of ceremony nali ine, achina mphepo kulibe. Ine nayankhula kwa Goliath and ananena Kassim Chilumpha mawu awa: ife inu sitikusiyani bwana Bingu, munthu wanzeru sungama siye kuyenda ntala nkumakenda kuchire waka nsewu kuona ndefeyo olo ena akusiyani ife tiyenda nawo. Achina mphepo kulibe, anali ku UDF amadana so ndi Bingu. Ndipo mmene ife timakakumana ku Zomba State Lodge, nkhani ndakuuzani mu episode 1, achina Mike Chitenje analipo, achina Makwinja analipo, ndi anali anyamata athu amene ifeyo amatiteteza ndi amene mwafunsa achina Mike Chitenje. Bingu anapanga msonkhano pa Ndilande, ndipo adachita kunena Bingu kuti ndikulimba mtima chifukwa cha anyamata anga amene akunditeteza, achina Mike Chitenjewa, achina Jomo awa, achina Stone, ayamana amene ndo amene akunditeteza kuti ndikulimba mtima ku Ndilande. Master of ceremony msonkhano nali Honorable Kenneth Nsonda. So enanu msamango ndoona ene nkuma ndoona basi msituma anthu aganyu tukanena amene uchi amene ucha ndi ndani. Chipani cha DPP ndi kunalibe, ife tinachivutikira chipani chi. Ndipo ngati pali munthu ofuna kuti a president a Professor Arthur Peter Mutharika mumthokoze kwambiri ndi Paul Maulidi. Zimene mapanga ndi Richard Msoya kuwapasa recognition
mumpase so Paul Maulidi. Paul Maulidi analemba constitution ya UDF, analemba nayo constitution ya DPP ya Bingui, analemba nayo constitution ya PP. Kwa muntu janai walidwa kwa matu manali moyo. Your Excellency, ngari bali anthu oti mwayamikire mwatokoze mwapange recognize ndinda china Paul Maulidi. Ngari bali anthu oti mwayamikire mwapange recognize ndinda china Bangwe wani, achina Stone, achina Marunga, ayimata mina jandana na ayimata atufeyo oma titeteza kuti DPP ikazikike. Wela mina kutumbo makala kusogolo kumatukana akala nikonko musabwele kuno anali ana si ndifuna so kubwela so kumene kusindingabwele iwalani kono sindingabweleko. I'm comfortable ku Congress, I'm comfortable ndi chakwera koma musezi bongwe inu kunalibe time kuti DF kuvuta kwambiri kuli ma Young Democrat ife ndena yamata yenene abagiri ife bakira amatukonda zanyo mmene bakira amantenga Bingu kuti ayimirire ku UDF ambira ndadana ndi Bingu ife ndamiti naima ndi bakiri ndi Bingu bakira ndachira kutuma ife achina Bench Tenje, achina Stone, achina Muhammadi, ife achina Humphrey Mvula, achina Hufumale Makande anachita kutipasa Bingu bakiri kuti musamsie anthu adana naye koma nyamataini ndikukuuzani uyu mtenge mukhale naye. Nkona Bingu amatikonda chifukwa amatidziwa kumene tachokera. Lero mzilemba ganyu anoti inu munali kusukuli ya Nkaka ena nthawi imeneyo munasoma makolo anu chibwezi asanayambe inu musanabadwe. Nderero muzikhala patu kumatukana ma founding members ambuya khulukire libwereze siku ndikunena izizi kuti ndikufuna udindo, siku ndikufuna kuti akapena APM andiganizire, sindi kuti ndikuchoka su Congress koma muzisatira history chifukwa mdziko la Malawi mumati pomboneza dala history. So ndakutoperani na nesu ndikuuzani zoona zeni za ndale za muno Malawi ndipo mukapitiriza zoma tokosa muyalusa anthu ambiri chifukwa anthu ambiri amene Malawi mwalemekeza kuti awa awa ndandale awa athandiza sana chile chose ndendayika pa mbalambanda ndiyayika pa mbalambanda ndi muzidabo kuti kodi zoona usale chilepo kanthu nanga ulemu usewo kodi zoona usale chilepo kanthu nanga ulemu usewo libwereze. Paul Maulidi is one person who worked so hard kuti chipani cha DPP chikhazikike. Kassim Chilumba is one person who worked so hard kuti chipani chikhazikike. Samson Insosa, Salim Bagas, Honorable Ken Nsonda, we worked so hard kuti Bingu akazikike nikuyambisa chipani cha DPP. Ndipo mayanka data ya kuvuta, mayanka Democrat ya kuvuta anyamatatu amene anali kuti teteza anachila Bangwe, achina Stone, achina Green Malunga, achina Makwinjao, amene ndiye anali anyamata anachifera kwambiri chipani cha DPP kuti paka na DPP kazikike. Lero ina nkumapeza kuti kuli chipani cha DPP nkumajerera muzongojerera koma sizo mzitukana ma founding members. Honorable Kenneth Chitatata kwamba Nandi Katolitori Msonda village headman Katolitori mukanitoko saso ndibwera ndipati fili ziko